Mangkana bu'-ebbu' mon bâdâ bibir sè mapan jiyâ, mon bâdâ lakèna pamèra, yu. Bibir jiyâ pakè lipen, lipstik pamèra. Sèngghâ sè lakè' takerjhât ngabâs bibir empèyan. "Ya Allah, Lè', ada buah naga di hadapanku." Mon la bibir kajâ' buah naga, kalè kombi' bân sè lakè'. Mon èghighiri binè, dinah la, bhâr-sabbhâr, ta' osa noro' ghighir. Nyaman rèng binè' biyasa membanding-bandingkan tetangga sebelah. "Mabârâ', wa, Mas, kowat abângon la, Mas. Ma' tèmor, ya, kowat mellè mobil, bâdâ sè kowat mellè sepèda, ko' bân bâ'na 22 taon akabin ollè apa, Mas?" Ghighir malolo, dâ' iyâ. Ghellu' sè binè' bâca'è shalawat bhâi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa tonton, subscribe, like, and share. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketika ada seseorang mengucapkan salam, "Assalamualaikum," ka'dinto mènabi diterjemah, "Moghâ-moghâ ajunan sadhâjâ èpasalamet sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala." Maka tentu jawabannya harus yakin, tegas, dan kompak. "Waalaikumsalam, èngghi Kèyaè, moghâ-moghâ padâ èpasalamet sareng Allah." Dalam hidup terkadang kenyataan berbanding berbalik dengan harapan. Sè katerro terrang nèng dhâng-adhâng bâ ojhân. Sè katerro sakè' mala dhâng-adhâng bârâs, mala sè terro bârâs nèng dhâng-adhâng pas sakè'. Artinya apa? Al-insanu bit-tafkir, wallahu bit-takdir. Manusia hanya mampu merencanakan sesuatu, tapi kepastian berhasil tidaknya usaha tetap atas kobâsana Allah. Oleh karena itu, manusia hidup tidak hanya bisa mengandalkan cerdas. Jhâ' ghun pèra' ngandellaghi bhâjângnga lako, ayo pabânnya' adu'a ka Ghustè Allah. Salah satu di antaranya doa menjawab salam. "Assalamualaikum, moghâ-moghâ ajunan salamet." Jawab, "Waalaikumsalam." Sami, Ki Malik. Moghâ-moghâ padâ èpasalamet sareng Allah. Coba sekali lagi, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Al-Qail fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa asarahum wa kulla syai'in ahsaynahu fi imamin mubin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in wa tabi'it tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Hadratal kiram, masyayikhinal afadil wa ulama'anal kurama, para masyayikh, akhussu bidzikri, salèrana sè molja, Waladil Aziz, akhina mahbub fillah, Kiai Habibi, nèka pottrana Kiai Badui memang ahli pidato. Luar biasa, mulai nèka bersaing, pon. Dari Kiai Musleh Adnan, Kiai Kholil Yasin, nèka pon para' nèka. Pon terbang jhughân Kiai Habibi nèka. Moghâ-moghâ terros jhân ghârus, para rabu. Karena ulama jhân budi nèka bânnya' jhân sèdhâ. Maka generasi muda nèka bânnya' polè sè muncul mangkèn sebagai junudullah, tentara-tentaranya Allah. Moghâ-moghâ akan membawa izzul Islam wal muslimin. Hadirin kaum muslimin, para undangan rahimakumullah. Bersyukur kepada Allah, onjhângan kaulâ tercatat mangkèn nèka neng è Sampang. Karena sè ngonjhâng kaulâ Haji Rofi'i. Ternyata malemma kaulâ ètelpon, "Bâ, sè lagghu' ka'dinto temer-mer, Yai, bujur." Alhamdulillah, la jhâ' sakèng ta' kabâlâ ghulâ ngènep neng è Sampang, neng è Nyuwates. Karena ètelpon nèka neng è Bujur, ghulâ ngènep neng Pamekasan malem. Senneng kaulâ, jembhâr kaulâ bisa tapangghi sareng panjhennengngan. Nuansanya masih Syawal. Karena nuansa Syawal, maka ucapan yang sering kita dengar mon teppa'na tellasan, "Minal aidin wal faizin wal makbulin wa antum bi khair kullu am." Artèna apa? Minal aidin, mudah-mudahan termasuk manusia-manusia yang sama-sama kembali ke fitrah tanpa dosa. Ngghi? Mèlana sapora'aghi kaulâ, ngghi, Pak, ngghi. Bhunten, ta' osa, ngghi. Ghulâ sè matè'è, ngghi. Ta' osa odi'in. Dhâddhi kaulâ mènta sapora ka panjhennengngan. Nyapora panjhennengngan, ngghi? Sabhâligghâ sampèyan mon andi' sala ka Kè Malik, hari ini saya maafkan panjhennengngan saya, kan? Aponapa Kè Malik ma' salèng mènta sapora? Karena tidak ada manusia yang tidak berdosa. Iyâ, mon ngoca'a manossa la mestè andi' sala. Dalam konsep agama, hanya Kanjeng Nabi sè ta' andi' dhusa. Mon Kanjeng Nabi nèka maksum, terpelihara dari dosa. Mon selain Kanjeng Nabi mestè andi' sala. Orèng towa ka ana' pastè andi' sala. Apa polè ana' ka rèng towana, ngghi napa bhunten? Kèyaè ka santrè suatu saat punya khilaf, sala. Apa polè santrè ka kèyaè? Lakè ka binè mestè andi' sala. Apa polè binè ka lakèna? Mattowa ka manto pada saat yang berbeda mestè andi' sala. Apa polè manto ka mattowana? Wong kebanyakan orèng rè sopan mon teppa'na lamaran rowa manto. Wah, mon ghi' lamaran, masya Allah. Èsoro ngakan ghun pèra' memainkan tiga jari. Coba mon ghi' alamar, tello ghârighi' kok. Ècothèk, ècothèk, èghâris, bâ, akhèrra satompo' aku. Sampè' mattowana ngoca', "Ya Allah, ma' sakonè' pangakanna, Na'." Apa jawaban manto? "Ta' langkong ka'ènto, Abah. Kebiasaan." Can tatangghâna, "Colo' carpak malolo na'-kana'." Èsoro ngènom, udah banyak variasi minuman. Wah, mon teppa'na lamaran abâssaghi, ada teh, ada kopi, ada susu, bahkan ini kadang-kadang lengkap dengan Sprite, larutan cap kaki tiga, ada juga yang menyegarkan, Extra Joss dan Krating Daeng. Tujuh variasi minuman sè ta' èènom. Sampè' mattowana ngoca', "Ya Allah, ma' sakonè' pangènomanna." Pola bâ'na apasa? Bhunten. Ma' ta' ènom sakalè, Jo. Apasa, ta? Bhunten. Iyâ, mon ta' apasa ènom, Cong. Nè sarembu'na wango'-congo'an molaè ghellâ'. Hanya menuangkan air Aqua di antara susu, kopi, bân Krating Daeng, aèng yang disiramkan. Èsèlèn ka cangkèr, ta' possa' kan. Di hadapan mertua, du'a èparanyèng, Pak. Arè mon ghi' lamaran. Ngènom aèng ro du'ana apa? Ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Jhâ' ghâmma' ngènom aèng, la ila hadratin Nabil Mustafa. Can tatangghâna arèya mon èberri' nasè' dhâggi' atahlil mantona bâ'na dhâggi'. Iyâ, ghi' anyar. Coba abâs. Tatkala anak sudah mulai dikawin, perjalanan perkawinan 2 taon, 3 taon, 5 taon, la andi' ana' abâs. 6 taon perjalanan perkawinan, bâ' pagghun mon ngakan tello ghârighi'. Coba abâs. Karakter dasarnya sudah mulai nampak. Mulai dia memainkan lima jari. Lèma ghârighi' èpakarodhu'. Sampè' mattowana ngoca', "Ya Allah, ma' jhân sernyet tang manto rè ka budi." 9 taon akabin tadâ' ila hadratin Nabil Mustafa. Mala dhâng-kadhâng kopina mattowana èampongè ta' la-bâlâ. Arè dhâr-bârâs mon bâdâ manto nga' rèya. Ngghi napa bhunten? Lakè ka binè mestè andi' sala. Kabânnya'an lakè rè open kan mon teppa' anyar-anyaran tok. Al-insanu jadid yuhibbul jadid. Manusia tercipta dari sesuatu yang baru, cenderung senang pada hal-hal yang baru. Oh, mon ghi' anyar, masya Allah, Pak. Padâna orèng andi' sepeda anyar. Dâri dealer ka compo', nèka èbuwâ' mobil, Pak. Salama toron hènga' tè-ngatè, mè' calarèt è dâggi' hènga' tè-ngatè. Saarè ta' èangghuy, èsebbhâ' neng tanèna èabâs malolo. Èserbit malolo. Klakson, sadel, knalpot, ètengghu malolo. Iyâ, mon ghi' nyar-anyaran, neng akabin nga' ngarè èsot-kosot malolo. Èbeddhâ'i, èkosot, èparfumin. Coba komantan mon la laju, sè la po-seppo. Taghâr ngembil sadel rèng-kadhâng. Sè ta' èobâr, mon sè nyama oli nyapcap neng pèngghir jhâlân. Lah, dâ' remma carana, nyaman manossa mestè andi' sala, ngghi napa bhunten? Manusia yang terbaik bukan manusia yang tidak pernah punya salah. Manusia yang baik bukan manusia yang tidak pernah berdosa. Tapè manossa sè mapan, "Walladzina idza fa'alu fahisyatan aw zalamu anfusahum dzakarullah wastaghfaru lidzunubihim." Ketika mereka punya salah, ketika mereka berdosa, sadar atas dosanya, dan dia mau istighfar, selamat mau kembali kepada jalan Allah. Ontong neng Islam nèka bâdâ sot-kosot dhusa. La jhâ' sakènga dhusa rè ta' bisa èkosot, cenderung ka naraka kabbhi orèng rè la. Ngghi napa bhunten? Napa'an sot-kosot dhusa, Kè Malik? Pertama, sholat yang lima waktu. Sanajjhân abâ' rajâ dhusa, tapè istiqomah ngala' wudhu, istiqomah ngala' wudhu, asholat berjamaah, ghânèka bisa matompes dhusa. Mangka di samping abâ' rajâ dhusa, apa istiqomah asholat. Ala innal hasanat yudhibnas sayyi'at. Perhatikan Muhammad, kabâlâ ka ommatta bâ'na jârèya, saongghuna sholat sè lèma bâkto bisa ngosot dhusa-dhusana orèng. Dhusa apa orèng sè ta' andi' dhusa, Pak? Jhâ' orèng entar ka songay bhâi bânnya' ngabâs rèng binè' sè mandi. Mon ta' sengaja, ta' masalah, Pak. Bi ghairi qasdin. Ka songay ta' ngabâs ka orèng mandi. Ma' raddhin, misalnya. Dhuli atolè, kor. Astagfirullahaladzim. Jhâ' pèkkèr polè. Kuh, masih mapan orèng itu. Pas abâli, kedhu kalèn, dhusa, pon. Jhâ' kacenderungan abâ' nga' rèya, mon ngajhi Qur'an satengnga jhâm nyapcap aèng mata. Bânnè hoso', katondhu. Ngabâs iyâ mandi songay, 4 jhâm ko' roko'an. Mandellik rowa, can malaèkat encola ka matana ko' paghi' neng akhèrat. Ler-meller ghi' dhunnya. Mèlana para rabu sadhâjâ. Abâ' rè jhât bânnya' korang sokkor dâ' ka Ghustè Allah. Èberri' lèsan bân Allah mesthèna abâ' bânnya' istighfar. Èberri' lèsan bân Allah mesthèna kaulâ bân panjhennengngan mabânnya' maca shalawat, bertasbih kepada Allah. Korang apa Pangèran ka kaulâ bân panjhennengngan? Èberri' colo' rèya, komposisinya bâdâ bibir, bâdâ jhilâ, bâdâ ghighi. Bârâmpa mon mellè bibir ka Pangèran? Coba kira-kira. Bibir empèyan walaupun kecil bentuknya, tapi penentu ketampanan. Bibir ibu-ibu walaupun kecil, penentu kecantikan. Bhender napa bhunten? Bayangkan empèyan mon lahir pas tadâ' bibir, coba pèkkèr. Enga' napa empèyan? Tapa enga' omplong colo' jhâ' ngadhep ka adâ'. Lagi ta' sokkor èberri' colo', èberri' bibir. Empèyan mon tadâ' bibir jârèya aroko' dâri dimma mara? Èpanalpè'a ka ghighi. Iyâ ta' kèra ngabbhul, yâ. Jhâ' orèng dhângngèr bhâi la ta' patè nyaman aroko'. Arapa? Soro' neng è tengnga rowa. Ta' ngèmpo' abbhulla. Mangkana mon èberri' bibir, alhamdulillah. Bibirmu adalah kecantikanmu, wahai para wanita. Banyak orang laki-laki yang terkesima dengan bibir perempuan. Ketika seorang istri bertanya, "Kenapa dulu kau persunting aku, Kak? Kenapa dulu kau kawini aku?" Apa jawaban laki-laki? "Bibirmu, Dek, yang menggoda aku." Si, la cong-mococong sè binè' ka sè lakè'. Mangkana bu-ibu mon bâdâ bibir sè mapan jiyâ, mon bâdâ lakèna pamèra, yu. Bibir jiyâ pakè lipen, lipstik pamèra. Sèngghâ sè lakè' takerjhât ngabâs bibir empèyan. "Ya Allah, Lè', ada buah naga di hadapanku." Mon la bibir kajâ' buah naga, kalè kombi' bân sè lakè'. Jhâ' neng dâpor malolo. Dâ' malè dâpor ka' tabâng bân sè lakè'. "Ya Allah, ma' enga' butomang bibir, Lè'." Sapa sè ngèco' butomang rè? Mangkana bu-ibu kodhu raddhin. Karakter suami pahami. Rèng lakè' rè kan ta' padâ katerro'na. Bâdâ rèng lakè' sè senneng ka lè'èr. Bâdâ rèng lakè' sè senneng kan dè. Mangkana rèng binè' sè rajâ ghânjhârânna yang paham karakter suami. Bâdâ rèng lakè' molaè akabin sambi andi' ana' duwâ' nyèyom lè'èrra malolo. Kan berarti senneng ka lè'èr. Sopè' ngep-nongngep sè binè' ka gu-bângku dâ' iyâ. Berarti empèyan andi' lakè pemburu leher. Iyâ, lè'èrra semprot ka parfum. Bâdâ rèng lakè' molaè akabin sambi andi' ana' lèma', ta' pernah nyèyom lè'èr sakalè. Ta' senneng ka lè'èr, nyorsor ka kalèncapna malolo bân arè. Iyâ, kalèncapna parfumina. Pokokna bu-ibu kodhu paham karakter. Bâdâ sè akabin ghun nongngep ka montengnga malolo. Èberri' parfum monteng pabagus. Èberri' bhântal ta' endâ'. Lah, berarti kan senneng ka monteng. Èkento'en sèngghâ sakejjhâ', dhi. Èlang pon kento' nengngep polè, iyâ montengnga parfumin. Pokokna bu-ibu rè kodhu ro'om, karna nyaman bu-ibu rè mesthè ècèyom, mesthè èghellu' sè lakè'. Lah, mon kodhu ro'om, iyâ karakter ghânèka pahami. Mon ta' onèng ka karakter sè lakè', iyâ antisipasi. Apa sè kèra-kèra ècèyom, parfumin. Dâdâ, mè' kennèng cèyom, parfumin. Tabu', parfumin. Bâbân tabu', semprot ka parfum. Sabâ' rèng lakè' kadhung ngamok ta' jelas tas bâbân dâ' dimma dâggi'. Molaè parfumin kabbhi tor antisipasi. Cèyom lè'èrra, aromanya apel. Èpènthang kalèncapna cèyom ek stroberi. Nongngep ka monteng bunangka. Senneng andi' rèng binè' nga' rè. Alèkser ka tabu' budhurin. Nongngep bâbân tabu' bu ko' kerrèng bâ èkaloppaè. Arapa ta' èparfumin? Bu'-èbu' rè ya' bânnya'na parfuman mon entar ka parlona tatangghâ. Iyâ, bhender. Entara ka kottha, entar ka parlona tatangghâ, baju-baju yang terbaik yang dipakai, parfum yang ghuy. Akhèrra sè tao kadin-dhâddhina tatangghâna. Sala, Ibu. Mon ka tatangghâ, wah, aparfuman. Tèdung bân sè lakè', remason sè koro paghi' ka bâdân. Sè lè ghellu' bân sè lakè', "Ya Allah, panas, Lè', panas." Nyaot sè binè', "Saporana, Ka', cap ellang mon jiyâ, Ka', dhi." Lah, dâ' remma carana, Bu'-èbu', ayo mènta sapora ka sè lakè'. Sè lakè' dhiyâ kèya, jhâ' amèmpè kè' lakè' rè andi' binè raddhin, mon bâlânjhâna ta' patè sèpa'. Kadhâng-kadhâng nuntut raddhin mara, Lè', pamapan, Lè', engko' malè ta' ngarjâlâ ngaran ka rèng laèn. Iyâ, mon terro raddhin sè binè', cantik butuh biaya, ada anggaran, Pak. Skincare itu mahal. Mon beddhâ' palèkkèran, modâ. Ghulâ ma' nyaèna nèka sampè' mangkèn. Andi' ana' pa'-empa', kompoyya pon tello'an, pon. Tello'an binè ghulâ nèka. Coba sampèyan nyabis ka bengko. Pagghun enga' na'-kana' SMA kelas 2. Arapa ma' pagghun mapan ma' nyaè? Biaya luar biasa. Molaè akabin sampè' mangkèn ghulâ ta' pernah matana' ma' nyaèna. Èpatana' ta' pernah bân ghulâ. Kenapa? Karena tako' rosak bâdân. Bân arè ghulâ mondu'aghi, Pak. Terro napa bân arè saya bungkuskan dia. Dan menunya selalu berubah-ubah, ada daging-daging, ada sayur-mayur untuk menambah gizi dan vitamin. Sekali-kali dibawa mandi sauna, mandi air hangat. Opènè andi' binè mon terro raddhin. Èpangarè' sè binè. Iyâ ghâli bântes bettès, Pak. Jadi berarti ta' open, tidak menjaga kemurnian, kesucian, bahkan karaddhinna pangarè'. Sè lakè' ngarè', sè binè' ngarè', ma' èkennèng co-koco sapè, embiya. Sapèna lempo, kobâsa. Binèna koros, neng-neng dâ' pa-apana. Kan berarti kennèng co-koco sapè, embiya. Conto, mesthèna embiyan mon jhât asokkor ka Pangèran, solat jâjâgâ. Mon lagghu-lagghu bâdâ tarhim, "Assalatu wassalamu alaik." Mon la dâ' iyâ, rowa, coba, Ji. "Ya Imamal Mujahidin." Mon la nga' rowa. "Ya Rasulallah." Jâgâ mon la nga' rowa, Bu. Mon sè binè' teppa'na tèdung, jâgâ, jâgâ, Lè', jâgâ. Iyâ, solat dhunnya akhèrat ko' bân bâ'na, Lè'. Wallah, yâ. È dhunnya bân tang binè, Lè', paghi' dâ' akhèrat, kamu juga yang paling cantik di antara deretan bidadari di surga Allah. Ghâghâ andi'. Akalèya' sè binè' capè' ko', Mas. Paya, Mas. Lho, ma' paya, Lè'. Du kalè bân marèngko' malem, Mas. Haram dur-dur ko' masih bâdân, Lè', Mas. Iyâ, iyâ, solat, Lè'. Mon bâ'na karna èkapolong bân ko' ta' asolat, engko' sè dhusa, Lè'. Sot-kosot, ayo bangun, yuk. Dâi, pèkol pas sè binè' ka jeddhing. La car-kacaran sè binè'. "Mau kau bawa ke mana aku, Mas? Ayo mandi bareng, yuk, di jeddhing." Rèng binè' èpèkol, yâ nga' keddhâ' lo, pas tè'-keddhâ'ân. Can sè binè' kaso'on, Mas. Ternyata bâ'na ghun pa' rèng lakè' ta' ghun pa' senneng ka tang bâdân, Mas. Bâ'na rèng lakè' ta' ghun pa' senneng ka kacantik nangko', Mas. Pas nyapcap aèng matana sè binè'. "Mas, kau bimbing aku menuju surga Allah, Mas. Kau tuntun aku menuju ridhonya." Pas sè ghellu', kaso'on, Mas. Berjanjilah malam ini. Janji apa, Lè'? Cintai aku karena Allah, Mas. Sayangi aku karena Allah. Pas sè ghellu' sè lakè', ètarè' ka dâlem jeddhing, "Tolong, Mas, peluk erat ka aku." Merrè polè sè lakè'. Can sè binè' abâ, can abhâjângnga, Mas. "Enjâ', Lè', notot, notot, Lè', notot." Adhu, tello kalè sè. Jhâ' biyasana mon ta' merrè sakalè ghâghâ' pas solat. Sala soro ngimamin. Allahu Akbar. Ècapo' tello kalè samalem. Allah. Pas nga' lajeng nganto ancak ta' nemmo angèn. Sami Allah. Can sè binè', "Ya Allah, ma' kèrè panolangna masih bân Mas." Coba, Bu, Ibu. Jujur, Bu, sampèyan mon andi' lakè bisa ngimami solat, senneng napa bhunten? Ibu, mon andi' lakè bisa ngajhi Qur'an, senneng napa bhunten? Mesthèna dhâddhi rèng lakè' pategghes. Bismillahirrahmanirrahim. Ghi' bu-sebbu la ngimami. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Kobâsana andi' lakè. Imami, Mas, iyâ, Lè'. Wah, ta' patè tao ngimami, sè. Pas nèkkang sellengngè, Mami. Can sè binè', "Ya Allah, bâdâ masalah lem sarong tang lakè." Mon tèghâr dâ' mè' bârâ saparo apa. Pas èpa' sala takbir. Allahu Akbar. Sami'allahu liman hamidah. Can emban, "Ya Allah, ma' teppa' ka rèng Jepang tang manto rè, Mas." Pas èpa', Pak. Bâdâ atorra ngimami jiyâ Aqra, bacaannya harus bagus. Fasih, bitajwid wat tartil, ada nada panjang pendeknya ayat. Mon kèra-kèra ta' patè bhâghus, nyamanan dhâddhi makmum. Siratal ladzi, ètto' teppa' katta. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Can makmum ancor, Bang. Mangkana bapa' ebhu mon andi' ana', ayo paalem, papènter, ghi napa bhunten? Korang bânnya' dâ' remma ulama sè bâdâ è Madhurâ, la. Korang hebat dâ' remma ulama-ulama sè bâdâ è Madhurâ. Orèng Jhâbâ nèka bânnya' dhâddhi kèyaè karna mondhuk ka Madhurâ. Mesthè sampèyan odi' è Madhurâ, sokkorèn, alhamdulillah. Mon ghi' bânnya' kèyaè sè endâ' morok pottrana sampèyan, sokkorèn. Kenapa, Ki Malik? Ta' ghâmpang, morok nèka ta' ghâmpang. Ghulâ kèyaè kèya. Ghulâ andi' santrè, macerdas ana' ghulâ dhibi', wallahi rèpot, Pak. Mapènter ana' ghulâ dhibi' rèpot. Ana'na tatangghâ ètompo'i bengko. Orèng sè lem-mellor dâri bengko pas ètompo'i bengko. Kan bânnya' kèyaè setruk ta' ètemmo sè tenga' rè. Iyâ, Pak, nèka la ko'-roko'an è bengko. Embun lè'-sellè' morok. Kèyaè Teger Biru morok nèng pasantrèn. Ngo'-congngo' kèyaè. Alif, ba, ta, sa. Mateppa' ghâruwa, Pak. Wallahi ta' marè 3 bulân. Bânnè, Pak, langsung ngajhi. Yasin. Wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin. Ala siratim mustaqim. Ajâriyâ sè èpateppa' kaadâ', Pak. Huruf hijaiyah. Mon tegga' lurus sè nga' angkatong rè alif, na'. Mon sèttong titik bâbâ huruf jiyâ ba, mon duwâ' titik ta. Mengenalkan 28 huruf ghânèka, ta' apal bâdâ sabulân 2 bulân. Tidak lagi makhrajil huruf, Pak. Cara melafadzkan huruf, wallahi rèpot, Pak. Sa, na', sa, mon ghi' ghini, ca. Sa, ca, sot, na', sot, cot. Jâriyâ mateppa' rèpot, sot, cot. Ambu la, cot malolo colo'en, Pak. Nangès kèyaè lem-malem adu'aaghi neng è langghâr. Adu'aaghi santrèna sè ta' dhuli teppa'. Acerrèng kèyaè, "Ya Allah, pateppa'aghi colo'en santrè bâdân kaulâ, ya Allah. Cot malolo colo'en bân malem, ya Allah." Bu-sebbu ta' asarèn kèyaè. Arapa? Karna adu'aaghi santrè. Mangkana malar kopi marè kaghâbây bân kèyaè, dâteng sè ngoca' cot. Ma' ta' tèdung, Cong, ta' ngèdhâp dhin kèyaè. Masya Allah, ko' jârèya adu'aaghi bâ'na. Ènom sakonè', ter-cerdas. Kopin kèyaè, ènom. Èpaghemmet kopin kèyaè dâ' sakalè. Ya Allah, ma' èabi'na, malè cerdas kèto. Ya engko' mèlo sa'ar mangkana. Demi santrè. Kalaghun ètes polè sot. Cot, adâ'. Ngabi' sagellas, cot malolo colo'. Sot, cot, to, tot. Baca, bah, cotot. È dimma bâdâ Qur'an cotot? Mangkana ollè 3 taon, 4 taon, 5 taon, pas pènter ana' ngimami. "Al-yauma nakhtimu 'ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Nyapcap aèng matana rèng towa, "Ya Allah, na', ma' la tao ngajhi bâ'na." Engko' ngaterraghi bâ'na ka pesantren, wallahi bâ'na ghi' ta' tao ngoca' sot ka ana', na'. Satèya bâ'na la pènter, berkat perjuangan para alim ula-. Mangkana dâ' remma carana ngèrèng pong ghi' odi' ghulâ bân biyân. Apa yang bisa kita kerjakan tentang amal-amal baik, lakukan. Karena hidup ini tidak selamanya. Ya, satèya la. Ada almarhum Bu Sumina binti Makki. Coba bayangkan. Iya, ini sekarang almarhum. Suatu saat ghulâ bân biyân bhâkal matèya kèya. Bhender napa bhunten? Nyarè apa odi' neng è dhunnya nèka? Soghi matè biyân pagghun. Makè la dhâddhiyâ pangkat jabatan presiden matè. Apa sè lebbi tèngghi bân presiden? Presiden matè, ollè wa' camat rèya. Sè alim matè, ollè sè dheng-gendheng rèya. Rasulullah sèdhâ ollè wa' kèyaè. Èngghi napa bhunten? Kullu syai'in halikun illa wajhah. Bahwa segala sesuatu akan mencicipi semua yang hadir nèka. Kullu syai'in halikun. Bahwa segala sesuatu halik akan hancur illa wajhah, kecuali Allah. Kullu nafsin dzaiqatul maut. Bahwa setiap jiwa akan mencicipi kematian. Kabbhi rèya bhâkal matè. Bhender ta' bhunten? Sampèyan parcajâ èngghi ta' parcajâ èngghi? Syah. Kè Malik bân ta' matè malolo, ko' ta' kèra matè jâ. Torot sè ta' parcajâ ka matè. Matè dhibi' ghi. Kèdingngaghi kabhâr matè bâdâ ghi. Tadâ' sè ta' matè orèng rèya. Bânnè polana Covid-19. Matè rè bânnè polana panyakèt, makè la Covid tadâ', jhâ' nang-tennang, biyân matè pagghun bâdâ. Bhender napa bhunten? Karena kematian adalah ajal. Kematian itu adalah batas kontrak kehidupan manusia. Mon la dâpa' ka kontra'an, matè orèng. Ta' osa dântè' koros, Pak. Lempo matè. Mangka jhâ' takerjhâ, "Ya Allah, jhâ' lempo, ya ma' matè. Jhâ' bârâs, ya ma' matè." Dâpa' berarti, Pak. Malah dhâng-kadhâng sè ros-koros rè sè pagghun odi'. Sè dhâddhina bân malaèkat sè koros. Karena makè ta' ècabut, matè dhibi' dhâggi' dhâddhi. Dhâddhi, artèna apa? Pagghun matè, èngghi napa bhunten? Lah, karena abâ' pagghun matè, ayo dikala kita hidup pabânnya' maos sholawat, ngarep syafa'atta Ghustè Kanjeng. Mon èghighiri binè', dinah la, bhâr-sabbhâr, ta' osa noro' ghighir. Nyaman rèng binè' biyasa membanding-bandingkan tetangga sebelah. Mabârâ', "Wah, Mas, kowat abângon la, Mas. Ma' tèmor ya kowat mellè mobil, bâdâ sè kowat mellè sepèda, ko' bân bâ'na 22 taon akabin ollè apa, Mas?" Ghighir malolo dâ' iyâ. Ghellu' sè binè' bâcaè sholawat bhâi. "Ya Habibi," dâ' iyâ mon sè binè' ngoso'. "Ya Muhammad, ya arusal khafiqaini." Ciom sè binè', "Dik, kok marah-marah terus, Dik? Aku ini suamimu, Dik. Jangan kau banding-bandingkan aku dengan mereka. Wallahi, engko' alako kèya, Lè', cellengnga tang mowa rèya, Lè', bânnè polana ngala' wudhu, ko'. Ngala' dherrek, ko', neng tegghâl orèng, Lè'. Ècopo' arè, rata, ko', ghi'-bughi' celleng rèya, Lè'. Nemmen bhâko, ko', Lè'. Tapè Allah ghi' ta' aberri' kakayaan ka engko', Lè'. Andai saja Allah memberikan kekayaan, apa yang kau minta, Dik? Jangankan membangun rumah lantai satu, lantai dua, lantai tiga akan aku bangunkan untuk kamu. Aku lengkapi dengan kolam renangnya, Dik. Aku belikan garasi-garasi, karena mobil itu akan saya datangkan di situ. Berikan Land Cruiser, Fortuner, Pajero, akan semuanya akan saya datangkan, Dik. Untuk siapa itu, Kak? Untuk kamu. Sih, mèsem sè binè'. Bilâ jiyâ, Kak? Iyâ, ta' tao bilâ. Jhâ' engko' rè ko' kèr-mèkkèr, Lè'. Ya Mu'ayyad, ya Mumajjad, ya Imamal Kiblataini. Mon nè'-binè' makè la ngoso' mon èbâcaè sholawat, akhèrra dâ' remma. Maca kèya sholawat, yâ. Sallallahu. Sè teppa'an ngoso' maca. Ala Muhammad. Iyâ. Sapa orèng sè bânnya' maca sholawat akan dikeluarkan oleh Allah dari berbagai macam kesulitan-kesulitan kehidupannya. Mangkana ayo neng è dâpor aghâring jhuko'. Sallallahu ala Muhammad. Ngemban ana', sholawat. Sallallahu alaihi wasallam. Sè ngarè', sallallahu, iyâ ra. Ayo dhâng-kadhâng bâta' enga' ka sholawat. Neng ghâl-tegghâl, pas musik sè èpoter. Kuda yang mana? Arowa sè èpoter. Sè binè' ghu-ongghuwân, "Naik sepeda, naik sepeda, mati lampunya. Jalan terus, jalan terus, lambat nyampenya." Pas sè ghellu' sè binè', "Bagaimana, bagaimana merayu janda? Timang anaknya, timang anaknya, pikul emaknya." Lagu-lagu nga' rè sè madhâtengngan azab. Mon èbâca teppa'an jân-ojân laguwaghi, mon ta' atapor kèlap bân lo'-jolo' go-jago. Arapa nyakè'è orèng laèn lagu. Mèla dâ' remma carana, ghulâ bân biyân torè, ènalakèn ghi' odi', pabânnya' maca, pabânnya' istighfar dâ' ka Ghustè Allah. Parajâ sokkorra ka Ghustè Allah. "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Andi' cèthak, kèbâ sujud. Bârâmpa mon mellè cèthak ka Pangèran? Ghânèka è dhâlem bâdâ otek, bâdâ saraf. È dhâlem cèthak rè bâdâ mata, bâdâ èlong. Coba kèr-pèkkèr. Jiyâ èbâghi bân Pangèran, lahèr pon bâdâ ghâ. Empèyan makè ghun pèra' mata ghi' kèdhebbhân bân arè. Mon orèng ta' andi' mata, bayangkan, empèyan ta' nganalè ponapa. Mangkana kanca ghulâ nèka soghi. Ana' rèng soghi. Jatuh naik sepeda Harley Davidson, terseret sekitar setengah kilo. Pecah kornea matanya. Kena kaca. Sampè' mangkèn entar ka 17 naghârâ pon, Pak. Ta' nemmo mata. Kènga'è, Pak. Sè bisa aghâbây mata ghi, Pak, Pangèran. Tadâ' sampè' mangkèn dokter sè bisa aghâbây mata. Jhâ' nyarè neng Indomaret empèyan mon matana rosak, Pak. Mata itu sè aberri' Allah. Sè bisa aparèng mata ka ghulâ bân empèyan, Allah. Jaga. Sakalè rusak, tadâ' sarè'na polè, jiyâ, Pak. Empèyan ta' patè ngennalè bhâi mellè kacamata, Pak. Mellè kacana tok. Ghânèka pon juta'an, Pak. Min, empèyan. Mellè gagang kacamata. Bisa 6 juta, 7 juta, Pak. Kacana tok. Apa ghunana kaca mon tadâ' matana, empèyan? Kacamata empèyan, mon tadâ' matana. Iyâ, pokon ta' bisa. Mangkana orèng nèka sè soghi entar ka Singapura. Neng Singapura bâdâ pencangkokan mata, tapè nèka matana orèng-orèng sè kecelakaan ghâruwa. Sè ghi' bhâghus kornea matana didonorkan. Lah, di situ ada yang cocok. Dia minta untuk kemudian ditebuskan kepada anaknya itu miliaran, Pak. Tapè èbhu'na ta' setuju. "Empon, Pak Dokter, jhâ' pasang. Ghulâ tako' sè matè ghânèka ta' ridha matana èangghuyyaghi ka ana' ghulâ." Ta' endâ', Pak. Pas nangès èbhu'na, "Dâ' remma paghi' neng akhèrat. Mon pas ana' ghulâ ghânèka ètuntut bân sè andi' mata ghânèka." Orèng la maso' sowarghâ kabbhi, pas sè ta' andi' mata ngoca', "Ya Allah, ma' tang mata èangghuy bân bâ'na." Pas salèng tabâng, salèng colek matana jiyâ paghi' dâ' remma. Mangkana. Jhâ' sakèng bâdâ orèng sè ridha, yang ridha mendonorkan matanya. Dâri terrona ana'na bârâs matana, bapa'na nèka ngoca', "Wallahi, mon bâdâ sè ridha ajhuwâl matana, engko' sè mellèya, sèttong kornea mata akan saya tebus 10 miliar." Sèttong mata, ya, 10 miliar. Ghânèka paparèng dâri Allah. Empèyan ta' osa majâr ka Ghustè Allah. Ghi napa enten? Enjâ' mè' bâdâ sè ajhuwâlâ matana. 10 miliar. Mon du'ân 20. Kèng dhin empèyan ghântè'èn ka lèkèr, wah, mata ghânèka. Arèya larangnga mata, mangkana mon berri' mata pabânnya', maca Al-Qur'an, pasenneng ngabâs para alim ula. Ini bentuk syukurnya. Èberri' colo' bân senneng ngajhi Qur'an, senneng ngentar ka pangajiân. Ghânèka ghuru, Pak. Mangkana torè. Nèka almarhum Sumina binti Makki nèka. Torè, baca la ilaha illallah, kita hadiahkan la ilaha illallah, kemudian istighfar juga, mudah-mudahan beliau di alam barzah akan diterangkan, èpaterrang kobhurrâ bân Allah. Sè nomor dua, èpasalamet èngghi. Bacanya nga' nèka. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Bisa kan, ghi? Coba ngèrèng asareng, coba. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur. Noro' bhunten ghulâ marèna ibadallah nèka, sadhâjâ sè hadir moghâ-moghâ èpaghâmpang rejhekkè bân Allah. Usahana sampèyan moghâ-moghâ èpalancara bân Allah. Ujung-ujungnya usaha lancar èpasehat, kaangghuy sango ibadah ka Ghustè Allah. Ibadallah, rijalallah, aghisuna li ajlillah, wa kunu aunana lillah, asa nahdha bi fadlillah. Sareng torè. La ilaha, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur. Ana' poto ghulâ bân sampèyan kabbhi dhâddhi ana' poto sè soleh-soleha. Sè bisa abhâktè ka rèng seppo duwâ'ân, mapan tatakramana, istiqomah ibadana ka Ghustè Allah. Wa ya aqtab, wa ya anjab, wa ya sadat, wa ya ahbab, wa antum ya ulil albab, ta'alau wansuru lillah. Sareng, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur. Lako pagghun alako. Odi' neng è dhunnya bhuto biaya, bânnè pahadina lako. Silahkan bekerja, tapi pekerjaan jangan sampai melupakan akhir. Kenapa? Karena kaodi'ân sè palèng mapan nèka bânnè odi' mangkèn, Pak. "Walal akhiratu khairul laka minal ula." Sesungguhnya kehidupan akhirat jauh lebih bagus dari kehidupan yang pertama. Dhâddhi, empèyan mon ghumma' ngarè dhunnya, paèrè kaloppaè rogi empèyan. Empèyan neng è dhunnya palèng abit 60. 70 taon, abit pon. Neng akhèrat abadan abada, selamanya. Senneng, senneng saterrossa. Tadâ' polè matè neng akhèrat. Mèlana para rabu sadhâjâ, jhâ' ghun pèra' nyarè kehidupan sè sakejjhâ' ètèmbhâng sè abit. Èngghi napa bhunten? Neng è dhunnya napa? Jhâ' empèyan palèng soghi empèyan, pon. Andi' neng bârâmpa hektar? 100 hektar cokop, ta' ollè mellè polè empèyan. Ini aturan di Indonesia. Adressaghi ka ana'na ka sè laèn, mon empèyan andi' tana polè di antara 100 hektar. Tapè jhârâng sè andi' 100 hektar. Palèng kowa neng 6 hektar, 10 hektar, lèbâr ghânèka, pon. Neng akhèrat sanapa, Kèyaè? "Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduhas samawati wal ard." Lowassa orèng sè maso' sowarghâ, sèttong rowangan sowarghâ rèya lèbârrâ akantha'a langngè' bân bhumè arè mangkèn. Ara. Empèyan mon maso' sowarghâ sèttong rowangan, akantha'a lèbârrâ langngè' bhumè mangkèn. Adhu, pahè porop neng Salogè' nga'di. Lèbâr sèttong rowangan sowarghâ padâ langngè' bhumè mangkèn. Tajri min tahtihal anhar, lengkap bân songaya paghi' neng sowarghâ rèya. Bânnè ghun pèra' aghâbây kolam. Mon neng dhunnya empèyan ngangghuy aghâbây kolam, ghâbây aèng mancur. Di sorga langsung dengan sungai aslinya empèyan andi', pon. Tajri min tahtihal anhar, khalidina fiha. Di dalamnya ada hurun ain. Sè mandi neng songay rèya pon bâdâ bidadari-bidadari. Sèttong orèng lakè' 70 lebbi binèna. Bân tadâ' tambhuruwân è sowarghâ rè, din-raddhin bidadari. Bidadari nèka diibaratkan di kitab jhâ' sakèng acopa ka dhunnya. Sacopa'an bhâi, acopa bidadari, ro'oma sadhunnya. Ghânèka binèna empèyan paghi' mon neng akhèrat. Coba rèken pèkkèr. Wah, mandi songay. Orèng jhâ' senneng nèngghu rèng mandi. Mangkana empèyan pas èghiring bân malaèkat. "Wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara." Èghiring orèng-orèng sè mapan paghi' rèya, grup-sagrup paghi' nèka. Ayo, dâna, èghiring bâ'na kabbhi ka sowarghâ, ila jahannama zumara. Hatta idza ja'uha wa futihat abwabuha. Sala dâpa' ka labângnga sowarghâ, teppa' ka kamar empèyan, èpaambu, ambu, dinna' kamarra bâ'na. Wa futihat abwabuha. Èbukka'aghi, Pak, labângnga. Ketika masuk, takerjhât dan luas itu. Di situ sudah ada sungai, begitu lebar, langngè' bhumè rèya. Pas bâdâ orèng mandi neng ghânèka, cè' mapan. Empèyan atanya ka malaèkat, "Pasèra ka'dissa' malaèkat? Ma' pon bâdâ orèng, jârèya binèna bâ'na, itulah bidadari yang akan mendampingi kamu di sini." Can empèyan, totop malaèkat dhuliyân, ko' mandi ghi' ko' dhuliyân. Can malaèkat korang ajhâr, terro-terraghi bân ko' iyâ dhung. Mangkana dâ' remma cara, moghâ-moghâ kaulâ bân empèyan termasuk sowarghâna Allah. Amin ya rabbal. Dâ' iyâ kèya mon orèng sè jhubâ', Pak. "Wasiqal ladzina kafaru wa kazzabu bi ayatina ila jahannama zumara." Èpo'-tompo' orèng rè paghi'. Sè la teppa' ka sè jhubâ', ta' endâ' atobhât ka Pangèran, ghiring ka narakana Allah. Lè, dâ' remma orèng mon maso' naraka nèka, dhu la ta' kèra kowat, empèyan. Orèng mon maso' ka naraka nèka, Pak, masya Allah. Nèka mon ojhân, Pak, dâ' remma, Pak? Hah? Lanjut, Ki. Allahumma shalli ala Muhammad. Maso' ka ka'dinto bhâi. Maso' ka ini. Ngèrèng, Pak, adu'a. Ghân kaulâ marè pidato nèka, moghâ-moghâ. Nèka bisa. Empèyan mènta ojhân nèka, sementara waktu ta' èpatoron bân Pangèran, ghânèka bisa, karna nèka kahendhâ'ân Allah. Fatihah ka sèra? Bhâkal sè wali-wali Allah nèka bânnya' kanto. Dhâri pangasuh Tabata, Kè Hamid, sèra'an kabbhi nèka. Dhâri nèka, Kè Mat Kholil Al-Bangkalani, Bhuju' Paropo Tatango nèka wali kabbhi, lho, Pak. Pas sampèyan ka Said Bhuju' Abdurrahman nèka, bhender saot dhâri Songennep kabbhi, sebbhut ghânèka, èlang kabbhi, Pak. Sebbhut rèng wali bhâi. Ngodâ dhibi' ta' andi bân biyân. Tapè mon sampèyan nyebbhut rèng wali, dia yang bergetar mendoakan kepada Allah. Fatihain kabbhi. Burung maghi aja. Carana dâ' iyâ, jhâ' makrodu' dhibi' mon ta' patè mandiyâ, Pak. Dhâddhi sebbhut sè wali-wali kaadâ', para habaib sebbhut, buru, Pak. Ghân nyebbhut èlang pon tako', Pak. Ghân nyebbhut. Sèra sè mandi bânnè sampèyan, tapè wali-walina Allah. Ghi' ta' èfatihaè, dâ', èlang kaadâ'. Ma' nyebbhut rèng wali. Arè mon è dinna polè ta' èfatihaè, ghâgghâr polè. Mangkana Fatihah, kadhâ'. Moghâ-moghâ ghulâ bân sampèyan dhâri ridhâna bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selama pangajiân, moghâ-moghâ èparèngana terrang, ghi. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Pon, sampèyan konsentrasi ngabâs ghulâ, Pak. Can ghulâ ghellâ', can ghulâ ghellâ', mon orèng maso' ka naraka, nèka parodi'na apoy naraka nèka napa? Waquduhan nasu wal hijarah. Nèka ojhân. Tarèma bâdâ du'ana mon ojhân nèka. Noro' bhunten ghulâ. Bismillahirrahmanirrahim. Noro' bhunten ghulâ. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma Rabbi inni maghlubun fantasir wajbur qalbi al-munkasir wajma' syamli al-muddasir innaka antar rahman al-muqtadir. Wakfini ya kafi wa ana abdukal muftaqir. Wa kafa billahi waliya wa kafa billahi nasira. Inna syirka la zulmun azim. Wa mallahu yuridu zulman lil ibad. Faquti'a dabirul qaumi alladzina zalamu. Walhamdulillahi rabbil alamin. Nèka ghulâ ècapo' ojhân karna nèka mèrèng ka ka'dinto. Dhâddhi jhâ' sakèng dherres marèna nyapcapa nèka ka ghulâ. Ngadhurus marè. Dhâddhi ghulâ bâk mudi. Allahumma shalli ala Muhammad. Ngèrèng. Ghulâ bân sampèyan maca shalawatna, kan la ilaha illallah ghellâ'. Hadiya'aghi dâ' ka ibu, hadiya'aghi dâ' ka ahli kobhur. Sè nomer duwâ', la ilaha illallah nèka bâca ma'lè makowat iman, sekken iman kaulâ bân sampèyan kabbhi, èngghi? Ngèrèng bâca polè. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur. Ngèrèng, asareng, asareng. La ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur. Ibadallah, rijalallah, sareng aghisuna. Wa kunu aunana lillah, asa nadha bi fadlillah, sareng la ilaha. La ilaha illallah Muhammadur. Wa ya aqtab, wa ya anjab, wa ya sadat, wa ya ahbab, wa antum ya ulil albab, ta'alaw wansuru lillah. Sareng la ilaha. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Angka' tanang, moghâ-moghâ kalabân sampèyan dhâddhi orèng sè husnul khotimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, Ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Sareng la ilaha, la ilaha illallah Muhammadur. Sekali lagi, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Sareng la ilaha, la ilaha illallah, la ilaha ill Muhammadur Rasul. Sot kosodhâ dhusa pertama, solat sè lèma bâk. Sot kosodhâ dhusa sè terakhir, pasa neng è bulân Roma. "Man shoma Ramadhana imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzanbi." Sapa'a bhâi orèng sè apasa, lakè' binè', bhâghus otabâ jhubâ' lalakonna. Sè pentèng apasa. Nah, nèka. "Ghufira lahu ma taqaddama min dzanbi," orèng jârèya pastinya akan diampuni dosanya oleh Allah. Rampok malèng bhâjingan sakalè, jhâ' dina pasa. Karna mon èkatarèma bân Allah, èparèngè èsapora dhusana bân Allah. Mèlana para rabu sadhâjâ torè adu'a, Pa'. "Rabbana taqabbal shiyamana." È masa bulân Sabâl nga' mangkèn, ayo adu'a, "Ya Allah, terimalah puasa kami, ya Allah." Sabâb mon ètarèma pasana, èsapora sampèyan dhusana. "Wa ruku'ana wa sujudana." Tarawih bhâdhân kaulâ tarèma'aghi, ya Allah. Ghânjhârânna jâ-rajâ bân malem tarawih rèya. Bisa menghapus dosa, akantha ampèyan nèka asadhâka, akantha ampèyan nèka hajji, akantha ampèyan nèka nyèyom hajar bân malem dâ-bidâ. Makanya seluruh rangkaian tarawih kaulâ bân ampèyan èkatarèma bân Allah. Sè nomer duwâ', bacaan-bacaan Al-Qur'an. Sapa orèng sè ngalakonè kabhâghusân è dhâlem bulân Ramadan, bi alfi hasanatin fima siwa. Ètèkel bân Allah, sèttong kabhâghusân padâ bân sè ngalakonè 1000 kalè. Terakhir, zakat fitrah dan sedekah kaulâ bân ampèyan bulân Ramadan èkatarèma. Mangkana kaulâ ngoca' makè rampok malèng bhâjingan sakalè, kaulâ ta' paju ka kanto, Pa'. Orèng Madhurâ sè bâdâ Mekka baru saja ngonjhâng kaulâ di Jeddah, IKAMA, Ikatan Keluarga Madura di Arab Saudi. Kaulâ pidato di Riyadh, kaulâ pidato di Mekka, kaulâ pidato di Malaysia. Kaulâ ngoca' ka rèng-orèng Madhurâ, "Ayo, kembalilah kalau sudah hari raya." Saporaèn rèng seppo duwâ'ân jâ ciom tangannya, karena dialah orang yang mendoakan dan membesarkan kamu. Makè bâ'na berhasil di daerah orang, tapi kamu tidak akan pernah hebat hidupnya. Anda menjadi hina hidupnya, mon bâ'na ta' pernah abhâktè dâ' ka rèng seppo duwâ'. Mangkana rampok malèng bhâjingan sakalè kor ghi' mapan ka rèng towana, ghi' èpasalamet dhâng-adhâng bân Pangèran. Pasa'an apasa, Pa'? Makè la rampok, kotowana rampok, malem Ramadan, papolong kabbhi ana' buwâna jiyâ. Pidato mèyan malem Ramadan. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." "Waalaikumsalam." Jhân katowana malèng pidato. "Saudara-saudaraku, sesama maling yang saya muliakan. Aku bangga dengan kalian semua. Selama 1 tahun ini grafik pencurian drastis meningkat luar biasa. Tompes dâ' sapèdana orèng bân sapèna orèng, coba. Tapi khusus Ramadan, syahrun karim, bulan yang dimuliakan oleh Allah. Tidak ada lagi kata mencuri, tidak ada lagi pembegalan. Kenapa? Syahrun karim, hormat Ramadan, tenangkan orang yang tarawih. Sabuk-jubukna ko' bân bâ'na kabbhi padâ terro maso' sowarghâna Allah. Siap tang ana' buwâ, siap bos, kita tarawih bersama di masjid. Makè la rampok kor ghi' dâ' tarawih, dâ' apasa, ada harapan dirinya èsapora dhusana bân Allah. Mangkana tarèma. Dâ' iyâ rowa, jhâ' celleng molor. Arampok malolo. Malèng malolo. Abhâjâng ta' abhâjâng. Nè pas tadâ' pertimbanganna paghi' neng akhèrat. Artèna langsung. Bânnè maso' mon ka naraka, Pa'. Èonjhâbhâghi mèn paghi'. Coba tengok, "Islauhal yauma bima kuntum takfurun." Coba nèko neng surat Yasin. "Wamtazul yauma ayyuhal mujrimun." Sareng terè, baca ayat ghânèka, terè sareng. "Wamtazul yauma ayyuhal mujrimun. Alam a'had ilaikum ya bani Adama alla ta'budus syaitan. Innahu lakum aduwwum mubin. Wa ani'buduni "Hadza siratum mustaqim. Wa laqad adalla minkum jibillan katsira. Afalam takunu ta'qilun. Hadzihi jahannamul lati kuntum tu'adun. Islauhal yauma bima kuntum takfurun." "Wamtazul yauma ayyuhal mujrimun." Pèsa malaèkat pèyak, orèng-orèng sè ta' endâ' atoro' ka engko' neng dhunnya, tompo' jiyâ padâ ta' parcajâna ka engko'. Dhâddhi paghi' nèka po'-tompo'. Neng è mahsyar kana polong kabbhi. "Wamtazul yauma ayyuhal mujrimun." Pèyak malaèkat orèng-orèng sè ta' endâ' abhâjâng jiyâ, tompo' padâ ta' tao bhâjângnga. Sè ta' endâ' apasa, tompo' padâ ta' tao apasana jârèya. Sè ta' endâ' zakat sè ghi-soghi, tompo', apo'-tompo' paghi'. La ghulâ bân sampèyan dhâr ta' maso' ka tompo'an jârèya, palang maso' ka tompo'an ella. Ta' ètèrèt ka ghânèka bân malaèkat. Salamarè apo'-tompo' paghi' apa dhâbuna malaèkat? "Hadzihi jahannamul lati kuntum tu'adun." Allah sè dhâbu, "Ya, orèng-orèng sè ta' parcajâ ka engko', sè ta' parcajâ ka akhèrat, sè ta' parcajâ ka naraka, hadzihi jahannam." Sambi malaèkat sothok è adâ' kajhi, pangabâs ka naraka satèya. Atowat mèn. "Islauhal yauma bima kuntum takfurun." Islauha rèya bânnè paso'aghi, Pa'. Onjhuppaghi malaèkat. Bânnè maso' mon ka naraka. "Khudzu, summa ghallu, summa sallu." Tello tahap mèyan paghi'. Tompo'na orèng nèka dhâggi' bhâkal èrako' bân malaèkat. Sèttong tanangnga malaèkat nèka èssèna 70.000 orèng. Sadhisa dinna' bârâmpa? Sadhisa. 10.000, kan? Èssèna tanang malaèkat mon merghem orèng, 70.000 orèng. Mon du'ân kantos 40.000 orèng. Ghânèka perghem èonjhuppaghi bân malaèkat. Apa parodi'na apoy naraka? "Waquduhan nasu wal hijarah." Sè èobbhâr paghi' neng naraka rèya duwâ', manossa bân bâto. Dhâddhi sala manossa ghâgghâr èbuwân orèng rowa rebbhâng, karna jhât kayu bakarnya manusia. Ghâgghâr, Pa', atompo' bân bâto sè la panas. Orèng-orèng sè angko ta' asolat, ta' apasa, sakalè-kalè, Pa', malè ta' kacèwa maso' naraka. Uji coba, mèn, ghi' neng è dhunnya. Ngala' bâto sè jâ-rajâ obbhâr, Pa'. Sala mèra bâto rowa, empèyan coba nèkkang neng è attasna bâto. Katoju'i, Pa'. Pola nga' rèya naraka. Ghi' mon kowat, empèyan pon ko'-roko'an, pon. Ghi' mon kèra-kèra ngabbhul budi empèyan, ma' dhuli alonca', "Ya Allah, ma' ghempèl budi ka'dinto, Ghustè." Dhuli molè ka bengkona empèyan. Entar ka sè binè', "Dhi', asolat, Dhi'. Dhi', ana' ayo' terraghi ka bengkona, ka pondhuk, Dhi'." "Arapa?" "Ya, ko' nyoba maso' naraka." "Dhu, Ka', ma' kèra tè'-potè'na kodhina jiyâ, Ka'." Berarti pon kolbât din empèyan. Mon engko', Lè', jhât la mellèr, Lè'. Tapè mon bâ'na maso' naraka, ana' engko' pas maso' naraka, ta' kowat ngabâssaghi engko' paghi', Lè'. Ayo atobhât, pon ghi' odi' satèya. Dhâbuna kèyaè, Pa', parodi'na apoy naraka rè, Pa', bâto. Pas bâ'na kolop neng bâto sè la ngalkal kabbhi bân orèng, wah, enga' apa? Moghâ-moghâ padâ èsapora sareng sadhâjâ almarhum Ibu Sumina binti Makki bân ghulâ bân empèyan kabbhi sè hadir, ter ghi' lanjhâng omor, sè sèdhâ moghâ-moghâ èsapora'a, sè odi' moghâ-moghâ bânnya' ngalakonè amal bhâghus. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin shalihah. Al-Fatihah. Para hadirin, ghulâ kol 2, kol 3 nèka è Banyuates mangkèn. Lèbât ka'emma ghi' mon ka Banyuates. Masa abâli ka Pamekasan. Nyamanan To Bintang nèka ghi. Toron ka'emma pas tembusna ghi. Tamberru napa Sotaber, ya? Loros kor ghi. Dâri Lorong Raja ka loros, mesti teppa' ka Lorong Raja. Èngghi, ghulâ polana dhâggi' Nyuates, lagghu' abâli polè ka Kowèl pagi. Lem-malem ka Gili, Pa'. Dhâddhi ghulâ nyebrang tasè' pas lagghu' mantan. Moghâ-moghâ ètarèma ghi, Pa'. Kan pon marè adu'a, Pa'. Dhâddhi jhât ojhân pon mesthèna. Dhâddhi ghulâ nyo'on sapora sè rajâ, moghâ-moghâ padâ ètarèma bân Allah. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin shalihah. Fatihah kadhi. Al-Fatihah. Ihdinas siratal mustaqim. Saka'ènto bisaos dâri bhâdhân kaulâ, korang lebbi nyo'on sapora. Oh, du'a, ngèrèng. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad, Sayyidil awwalina wal akhirin, wa sallim, radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati Rasulillahi ajma'in. Allahumma ati usil ma qara'nahu mastaghfarnahu wa ma halalnahu wa ma shallainahu ala Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa sawaba shadaqah, wa sawaba hadhihi shadaqah ila Muhammad, almarhum Bu Sumina binti Makki, وإلى جميع القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء. ارفع لهم الدرجات وضاعف لهم الحسنات وكفر عنهم السيئات وأدخلهم الجنة مع الآباء والأمهات. اللهم اجعل قبرهم روضة من رياض الجنة ولا تجعل قبرهم حفرة من حفر النيران. اللهم أنزل الرحمة والمغفرة والرضوان على جميع أهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa tonton, subscribe, like, and share.